Peureulée tanyoe teupeue bahwa tanyoe tamong syeuruga kon gara-gara amai tanyoe. Haleluya, haleluya, shalom aleichem b'shem HaMashiach. Salam Aki. Aku kabarkan Injil keselamatan. Aku kabarkan Injil keselamatan. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, ketemu lagi dengan saya, Evangelis Abraham Effendi Usman. Bagaimana kabarnya para subscriber pencinta channel Injil Kabar Baik Haba Gét, para murtadin Indonesia dan khususnya murtadin Aceh di mana pun berada? Dalam keadaan apa pun, saya selalu berdoa kepada Tuhan untuk saudara semuanya agar selalu dalam lindungan Tuhan, dijauhkan dari segala mara bahaya, celaka, maut, musibah maupun dari hal yang tidak kita inginkan, sakit penyakit, lebih-lebih lagi virus yang lagi melanda bangsa dan negara kita. Dan tidak pernah lupa saya berpesan, berdirilah teguh di atas pondasi iman yang benar. Sebagaimana biasanya, saudaraku, kita tiap malam bikin program penginjilan dalam bahasa Aceh. Malam ini, malam ketiga, kita mengabarkan kabar baik dalam bahasa Aceh. Nyoe malam keulhèe, tabit lhèe teuntang Haba Gét keupada ubena ureuëng dan syedara-syedara lôn, rakan dan ngon lôn nyang na di Aceh, nyang sampai saat nyoe gohlom peucaya keu Injil. Peureulée tanyoe teupeue bahwa tanyoe tamong syeuruga kon gara-gara amai tanyoe, kon gara-gara buet gét nyang tanyoe peubuet. Teutapi tatamong tanyoe syeuruga gara-gara gaséh karonia nyang Tuhan bi keu geutanyoe banmandum. Teutuléh dalam kitab Efesus pasal 2 ayat 8 dan 9, lagée nyoe feureuman Tuhan geupeugah, "Seubab kareuna gaséh karonia, droeneuh banmandum geupeuseulamat oleh iman." Lôn ulangi, kareuna gaséh karonia, geutanyoe banmandum jipeuseulamat oleh iman. Nyan kon dari useuha geutanyoe, kon dari buet geutanyoe, buet gét geutanyoe, kon dari amai gét geutanyoe, kon dari amai le geutanyoe, teutapi kareuna iman peumberian Tuhan. Peumberian Tuhan nyang cuma-cuma. Nah, ayat nyang keu-10, nyan kon hase buet geutanyoe, kon hase keureuja geutanyoe. Bék na meusidroe ureuëng pih nyang peusombong droe. Jadi, syedara lôn, rakan-rakan lôn nyang na di Aceh, tanyoe tamong syeuruga kon kareuna buet gét geutanyoe, amai gét geutanyoe, kon gara-gara tameuseudeukah, kon gara-gara taseumbahyang, kon gara-gara tameuratéb, kon banmandum nyan. Pokok jih, kon gara-gara amai tanyoe tamong syeuruga. Dan amai geutanyoe han jeuet tasogok Tuhan supaya Tuhan geupuka pintoe syeuruga keu geutanyoe. Teutapi dalam Alkitab geupeugah, Efesus pasal 2 ayat 8 dan 10, bahwa sajih tanyoe tamong syeuruga kareuna iman geutanyoe. Iman keu soe? Dalam Injil geupeugah lé Tuhan, iman keu Yesus nyan kheueh nyang peunyeulamat geutanyoe, kon ureuëng laén, kon pribadi laén. Ureuëng laén sama cit lagée tanyoe. Teutapi Yesus beda ngon geutanyoe, beda. Yesus tuboh lagée tuboh tanyoe, tapi roh Yesus roh Tuhan. Kareuna lahé Yesus, na Yesus di teungoh-teungoh geutanyoe, kon lagée lahé geutanyoe, kon lagée na geutanyoe. Teutapi lahé Yesus nyan kareuna Roh Kudus. Nah, kareuna Roh Kudus. Meunyoe dalam Al-Qur'an dan hadis geupeugah, kareuna Ruhullah dan Kalimatullah. Rohnya Allah dan kalamnya Allah. Arti jih, perkataan Allah, haba Allah nyang menjelma, jeuet keu manusia nyang sempurna. Nyan kheueh nyan Yesus Kristus. Nyang tanyoe tulak, tanyoe hana tateurimong. Pakon hana teurimong? Karena tanyoe beungéh that keu Yesus, beungéh that keu ureuëng Kristen. Aci cuba buka punyueng bacut, buka até bacut, supaya peungeutahuan akan Yesus jeuet tateupeue. Sehingga keutika jeuet tateupeue peungeutahuan teuntang Yesus, tanyoe jeuet tameuiman. Óh watée jeuet tameuiman, geutanyoe jeuet tatamong syeuruga. Pakon jeuet tatamong syeuruga? Karena iman geutanyoe keupada Yesus. Bukon beurarti óh lheueh tanyoe tapeucaya keu Yesus, tanyoe jeuet tapeubuet buet jeuhet ban galak geutanyoe. Kon, kon lagée nyan. Nyang salah tanyoe peuphom. Tanyoe tapike, watée sidroe-droe ureuëng jipeucaya keu Yesus, ureuëng nyan ka beubaih peubuet dosa, ka beubaih peubuet desya, kon, ka beubaih peubuet peue nyang galak geuh, kon. Teutap na norma-norma, na nilai-nilai peue nyang harôh geupeubuet dan peue nyang harôh geutinggaikan. Teutapi, bukti geutanyoe peucaya keu Yesus jikalon dari buet geutanyoe siuroe-uroe. Peu kheueh meuceurminkan ureuëng nyan meuceurminkan Kristus atawa hana? Nah, jadi syedara lôn banmandum, teurimong lé, neuteurimong kheueh haba malam nyoe, haba nyang gét, haba nyang jroh, haba nyang jeuet ba geutanyoe u syeuruga, yaitu Yesus Kristus. Teurimong geunaséh. Shalom Aleichem B'Shem HaMashiach. Salam Aki. Aku kabarkan Injil keselamatan. Aku kabarkan Injil keselamatan. Haleluya. Bapak Yahweh, B'Shem Adonai Yeshua HaMashiach, Ruach Kodesh memberkati kita semua. Haleluya. Yes. Amin. Amin.